Setaro mano maha tak mano. Dale hadis sebut, berapo rama ibu bapok bedoso banyok, derako ke Allah, maksiat ke Allah, tapi akhir buleh masuk syurgo denge sebab anok. من أنا، من أنا لولاكم. He paro ibu paro bapok, he mok pok, sayo nok tanyo. He ibu, he ayoh, he bapok, sayo nok tanyo satu soale. Rezeki yang paling maha yang Allah Taala wi kito ni, rezeki apo? Duit, kebun, kereto, tanoh, rumoh sewo, kebun nyo, kebun kelapo, hok tu ni hargo tak maha ni. Sayo nok tanyo, gapo dio rezeki yang Allah Taala wi kito ni neh, hargo dio ni sangat maha. Rezeki namo ni? Kalu kereto, yo hata kito sapa paga kubur yo. Rezeki anok. Al-waladu rizqun. Pano yo hadis. Bermulo anok ialah rezeki. Anok ni rezeki daripado Allah. Sabit rugi fok tak ado anok. Rugi fok tak ado anok ni. Rugi. Sabit wi ado anok ah. He, hok mano tak bining, bining ah. Hok mano tak belaki, rama buje doh tuo rama ni. Belaki. Sebab gapo? Anok ni besa. Anok ni besa ni. Besa anok ni. Sabit anok ni rezeki. Setaro mano maha tak maha anok. Dale hadis sebut, berapo rama ibu bapok bedoso banyok, derako ke Allah, maksiat ke Allah, tapi akhir buleh masuk syurgo denge sebab anok. Sebab anok. Duit kito ado puluh juto, nok beli syurgo tak leh. Kereto kito puluh ute, nok heret kito syurgo tak leh. Kebun kito beribu rai, piye kito mati, sepik boboh teluh dio meboh lah tu. Hok nok buleh heret kito gi ke syurgo ni, anok. Sapo dio pero anok keno caro, jadi soleh, masya Allah. Masya Allah. Sabit, wahai ibu bapa, berbahagialah, beruntunglah sapo pero anok duduk dale agamo. Ning tek sikit modeng ทันสมัย modeng ทันสมัย. Gapo modeng? Modeng tu mauk di mapuh agamo. Tu modeng, ทันสมัย ni pun yo lego. Di hari ni nok ทันสมัย ทันสมัย nak semong. Cayolah. Keno bining ทันสมัย telaki nak semong berapo. Cayo, kito mek mudoh-mudoh sini. Sebab pilih hok pehe agamo, mikir nok duk dale syurgo selamo-lamo, mudoh-mudohe kito selamat dunio akhirat. Amin ya rabbal alamin.